Als Uerdensmann, als Jesuittepater ass et mir natierlech e grousst Uleies, fir iwwer d'Uerdensliewen hei zu Lëtzebuerg kënnen ze schwätzen. Ech si selwer frou a mengem Uerdensliewen. Et mécht ee fräi vu sou villen Zwäng an der Gesellschaft, vun der Konsumgesellschaft. Mee ech giff virun allem gären dës Occasioun dofir huelen, fir alle Schwësteren, alle Pateren, alle Bridder, all geweite Jungfrauen, all Säkularinstitut, déi mir an der Diözes hunn, e grousse Merci ze soen. Hir Präsenz ass wichteg, well si weisen op Christus hin, op de Liewensstil vu Christus, op seng Verbonnenheet mat dem Herrgott, sengem Papp, op seng komplett Disponibilitéit fir seng Jünger a fir d'Mënschen alleguer, besonnesch déi, deenen et net esou gutt gaangen ass. Fir déi absolut Fräiheet, mat deenen hien de Leit begéine konnt a wou hien de Leit an dier Begéinung Fräiheet geschenkt huet. All dat mat dir och, léif Uerdensleit, léif Leit vum geweite Liewen, duerch Är Präsenz hei zu Lëtzebuerg. Als Lëtzebuerger Kierch si mer frou, dass et Iech gëtt. An eisen 150 Joer Geschicht vun der Diözes Lëtzebuerg hutt Dir eng grouss Roll gespillt an haut fir d'Kierch sidd Dir nach ëmmer wichteg. Merci.